N dɔɣi mi ni bi ʒili mi bo. Street anthem. Bi ti baŋ la bin yuli. Tin da be shɛm ka la ka ti be. Charlie, the level dey change. From grass to grace, grace. Today la high. Wai, amma n di nyɛ bɛ o. Ya zaŋ ti pua la nyɛ. Ya ŋɔya, ya farming plan maa, ya di expire mi. A ku be ja, ti yɛn nyɛla Dagɔrili yi wula bɔri bim ka zɔri kaɣili, mamo shɛli daadam ni je, dini n-ti bindi nyɛ ni mɔɣu kam o puni, ka yɛla zaa nyɛ Naawuni dahima, yɛl shɛŋa din nyɛla a ni biri shɛli. Tima maa yi ŋubiri li maa, din ka di pahiri ya. Ka a ti gbaai ni o yɛli ni dee nyin yɛn chaŋ o ti buɣi tim, a zuɣu ni ku ka ma tim n-guugi a gba. M ba to chiama daa maa ŋun puhi a ba a fa ni ma gba bɛ yi bi lan fiɛbiri fiɛriti ka puhiri jiŋli. Ka a bɔri ni a yɛli ni zaŋ jiŋli maa doya maa tɔbu ka ŋmɛra. Agbobolichi n-daa dɔɣi o bihi ata, ka jɛrigu ni ti kpira lan be bɛ ni n-nyɛ ŋun paai. To Naawuni zuɣu ka a yi niŋ ni ti kpa bimbila polo ka bɛ boli pua ninvuɣu bimbila bihi ban zuɣu to tia pam. M ba, m pa ni a pa ni. N nyɛ tikpira lana. Chaŋ ti dahi sundi ti ma na. Chaŋ! Aduwa, wa punta mini di daya ka di kani. N ti pahi jɛrigu jɛrigu. Bɛ nina yi sɛsi, a nim ma yi sɛsi, tata difu. Doo daa yaa taami nyɔni zaa ni Naawuni yiko ka yɛlli ŋɔ ni, ni di zaa yili o paɣa sani. To sɔŋmiya ma ka ti bɔhi Agbobolishi bɔhigu ŋɔ, a yiŋ zaa yi pa niriba a sani, ka a gba mi ni bi bahiri ŋɔ ni, ka a mini bihi lahi ʒiɛri bindira la? Man baŋli bi ban gbaai ka di faai ba la man shɛɣu ti zaa piɛla la afoolii maa mini grandpapa nima Ojikoi nima bee afa maa yuli maa bi zaa kanna ti. Kpaŋ bi yiɣiri ka o bia chani tiŋa, Agbobolishi ni be shɛm, lala ka o dapali jɛrigu la be. Hali a noli n-yi faai ka a yi boli jɛrigu ŋɔ sana luŋmana ni, jaŋbihi yi bi gooya, jaŋkara ni ti gooya. Sana luŋmana ni, sana lu. Sana luŋmana ni, 1 and 2. Bɔhindi yɛla a mi bi kɔhiri sinii shitɔɣu kam ni. Din saɣi bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kuri gate 2 sambani maa ni. Aʒi Juma m-be Ataya Base ni Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani. Sana luŋmana ni, 1 and 2.